Biasa dagang tadi. Tapi me katodana kita itu anu lah, te Sudah mati itu pemirsa. Te tempat sampah nak saja panitia jadi. Oh. Bandara sudah penuh dengan Oh, Mas Kak. Mantap. Sangalla TV. DMS, oke, mantap, bosku. Dolo makan. Dolo, Pak. Iya. Oh. Mau dikasih Rilan TV, pemirsa. Sampai di sana. Sampah nanti penonton siapa serta. Te itu kan pas dia tuh ada tempat sampah lah. Terus ini pas dia bang tuh jo karung-karung tuh anu. Jadi di patah memang namo. Na golla-golla bisa dipikantong. Na botol lo kua. Ikande diampello. Ikande diampello sola plastikna. Pemirsa. Kabongi maki itu pemirsa. Bersama. Capek kita. Nasi lulu kurang kiko. Putih yang tiro tu lalu lah kau te. Anu, ba, pesawat. Koki kalo. Pesawat bisa sandar di kalo do te. Mati ki pemirsa. Kabongian makan te. Kabongian maki te. Kila disiap ya. Tau ditiro rokko lalan. Ambil lalu ke di bandara ni. Pira kilo te? Setengah kilo kali, 1 kilo lebih. 1,6, 1,5. Ini ada dua event di Garagan gitu. Iya. Ini dua event ini dari pos jaga ini. Itu. Panitia to tae' nasang ditiro to. Jama-jama. Kalau di no kita. Tidak nasang kabur. Ah, biar kau tengok sekali. Sir, kena ditutup mo yute. Wah. Lalu kau kira ke makale, akan bilang le. Bilang kau, ini aneh lah, ya. Apa aja ya, kalah. Oke. Selamat tinggal bandara. Sampai jumpa di lain kesempatan dan sampai jumpa di lain waktu. Capek pemirsa. Sampai kira-kira menina tuh, mera. Di Tandepi ya? Ya, na bisa ditiro tampilan tuh. Menonton jo YouTube tuh nina lah. Dulu dia jalan 200-an. Total sih maksudku, total. Itu kiringan na bintang nina, tae' mau kubalas yo. Berarti tae' perhatikan. Perhatikan apa sih? Ya, kena den la tersimpan kamu. Wah, mambi taruh mungkin kurek gitu ya. Wah, iya. Pinggir ya. Baik. Oh iya. Itu masih ada teparan. Tembus yo kilo teparan utar ki kurra. Kurra anu, ini ya telangan ni ma'adung le. Telangan nangan kita. Oh iya. Dende. Dende. Itu na pake KTP na tadi, KTP ya. KTP apa tuh? Ada ma'adung apa? Anu, di Kapulang. Kapulang. Mana? Kapulang itu. Tae' na lanjut ni nata le. Tae', tae' ni bisa sena cuma ada. Itu tadi kuan. Bukan, iya, ya, lokal keraja lah. Bang, pasti. Pasti pembalap jago tadi. Nimbur to solana to kian. Di gara-gara anu le, KTP mendadak le. Iya. Berarti mane. Kayak macam juga kita kampe Pare-Pare, macamnya Pare-Pare itu negara duka lokal, nah kita duka pasti na te na bisa. Lokal Toraja, lokal Toraja, lokal Toraja. Harus dikasih tahu nih kita anu boleh. Ya tuh kena ten ma' motor nih atau ya. Pura le. Sule kan anu, sule kan Pasibalap. Road race kan daku di Rantetayo. Mai kami nonton. Membawa mata pemirsa. Kurang tongan mui. Di Parus. Lor mete kombo maluku kota rumah. Oh, fisik ya, apa itu fisik itu berarti. Apa ya? Luar biasa itu fisik. Oh. Soalnya tu perjalanan mereka kiri kok aja mau kok sule ke malu dan sule. Oh. Itu memang kalau CCTV lah, mam aki bongi itu. Mencari jam 3. Eh? Jam 3. Jam 3 subuh? Ah, tu gimana, Bang? Beli ke jam mana, Bang? Beli ko jam 5 le, mau di semua udah, ya. Tem, kumat tu ke les tole. Ah, itu. Semen tu ke tuma-tuma. Iya, iya. Anu tu, cai, tapu dulu itu, ya, nah, itu, kerja keras tu. Hujan, pemirsa, hujan. Ya, baru kata pawang hujan nanti ada nih. Den bombo di depan, bara iya kan, data bang, aku bombo kutiro. Iya, kata jong, ya, mamantel, bombo mamantel. Mitiro raka kamu tu bombo kan, data kutiro. Oh, tae' na urang tasarikke te. Paling anu ri. Nah, iya, tapi sekarang telepon dari mana, bro? Memang rawan hujan te anu, daerah Supai duka, Nonongan. Alang-alang rokko. Biasa ke uran itu antara iman na to, tenor sama kali, tenor kira tempo. Yang ini tuh ya, nanti lema, ini tuh perbatasan ya. Perbatasan. Ya paling ini sering uran tuh ke. Ke uran daerah Tifao, ya uran lama kayang ke, ya uran tuh nanti uran. Ini si bagi-bagi duka ya. Rasa tambah tidur ah. Tesi raka tu pertama itu anu tu kuni ma parkir nina tu eh. Mana ya? Tu kuni ma parkir nina ada. Ngapain ah tabrak tu? Tesi raka kunci leher pa. Kok tabrak saja tu. Tabrak saja kalau menghalangi. Oh, om tiket mau kan itu lah. Bengal lu ah. Iya. Tahan dulu, tapi sekitar. Iya, nah, kayak itu rasa kali ini itu. Tapi lu kayak itu kali ini lalu, nanti kali ini bisa olahraga terus. Ada juga kayak biasa mungkin. Tum alif ki di kelakar timari ki. Kamu ria ten nonton ki. Mau tiro biasa. Hari itu lari te. Mau ditaruh katanya. Harian kita la male taro semua acara. Iya, jangan tinggal kita kira. Besar, minta si 20, si 20.000, 19.000. Aku sama iyo murano rante wala rante pamane. Tak apa na timpisan itu bondo dong, ha. Mana yang rante po? Orang sikapelleng ngopi ya. Dah satu ri le. Satu ri. Ai, kana biasa ki urang tempat pisan ni lah. Ada ki itu renti-renti na. Biasa makan pakai sidang tete. Oh. Panitia le. Iya, panitia pakai. Perjalanan amat, teman. Memang tuh ada nana, ada nina, ada. Kalau aku. Iya. Sekian na yo, batat nana itu, abala, pulo si talimbung gitu, tama, lendu' pe motor mani, oh, tibuka, oh. Mana nanti ada lendu', oh, sini, sini, sini. Termasuk buda penonton dan nina lah. Tengok adon lah. Sai. Enggak pernah adon. Parah ya tuh. Apa sih, Bang, apa tadi nak tanam itu? Pada terlihat bisa, mana adran? Oh, mana kita di kita sabar ada viral kamera, ada. Tadi ku kute sini na, kira awat lebih sih aku kuan luk tu rumah nara ni, no? Bisa. Berani ko sila bisa-bisa dito. Hah? Berani ko sila bisa-bisa ke susi te. Tang lamarannya. Iya, limbangnya. Anjir. Ti iya, mau lilinti. Itu beringan tiang. Gila, iko. 6.30 na. Di na kulo jong mai masanda. 7.30. Jam 11 malam. Usi tamu bai jong Bitung. Bai Lampung. Iyo. Oh, masanda, masanda, masanda tadi Bitung lo. Masanda, iyo. Anjir. Jam pira? Jam 11 malam. Jam 11 malam kuliah do jong Bitung. Rampo yo, nanti apa jam pira? Oh, lima kali. Oh, enggak, kali ko. Ah, ya, ti Bitung, ti takuran lah. Pilih na Bitung kita yang kini ya, tada anu ko sale. Atau nani ne pa wele mo ko mapipitaru na. Wah, na biasa setengah bulan sulit. Jadi ko, terus banget itu nah. Tapi ku bisa mama kita turun aluk lokasi lah. Anu, gara apa kamu ko perlengkapan ni? Biasa ku paksa liu pikir. Cari aja sula dan Pagari Banusi. Pagari, iya. Aku jong Tamparan tentang live streaming. Bulan Desember. Live streaming atau liputan? Liputan solo live. Oh iya tuh, mau foto foto nah. Wah, foto ni tuh. Foto si 750 satu hari. Temane te tenaga tuh asa, tenaga tuh te itu kamera te itu cerita. Laku kombang betul anu kan terima pele. Tanpa cetak bisa toh. Ya, fin cetak. Tadi mana serius memang. Kopi ini tuh harga si sama tuh, anu. Tinggal mahal tepan na piala. Biasa aja dipakai nasi 1 juta satu hari dibayar. Apa pilihan lah, Mi? Iyo. Jadi isi sola kamera na. Kira ya 1 juta. Kecil tapi ya, itu setengah bisa aku pakai aja tuh. Tumba, tapi tergantung duka lokasi. Sia duka sia matumba kiani ke satu minggu full. Kenal alle. Bisa kita roy ini tuh. Bidang ngalor kayak itu pekutanan na. 2 hari ri na ya tuh si anu si tuh setengah. Begitu. Tena bis, tena nopo to. 2 hari nopo to. Nonton itu nu tu matatto tu la nonton tu. Apa? Ini la nonton. Udah memang rekam. Tapi tersimpan tuh lah, Dek. Iya. Misalnya pernah ada yang tongkonan nasi ini tuh. Wah. Truk tuh. Mana? Lang dah. Ini tempat. Sudah nak tahu bos. Ba. Tu tem serkan telemo. Iya. Iya. Pembudo kodro kumapotong tu. Anu mirip lah, anu mati te teman tele. Iya. Pasti buda-buda teman laptop. Iya. Iya, langsung. Bere tu. Raja Bagus TV lah. Terima TV lah, sama sisi ada nang ada sehari lagi. Toraja Jaya. Toraja Jaya. Raja Metro. Oh, benar. M, M. Double M, oh, double M, double M. Double M TV. Ya, sama motor. Oke. Oke. Yuk, sini reken talon. Susah, anu punya pembalap keluar. Motor-motor canggih na bang. Bisa kah? Betul, ini atau di Palangan 16 mah, mesti ada kali kejadian atau? Tu bangkai. Tu bangkai ada. Tapi dak dua muka si tabrakan ni lah. Weh, kita ikuti terus, dan aku mi finish ni atau. Diri atau silappo atau na anu na dia atau na finish. La si bobo iya. Iya, iya, saya kok. Si bobo. Iya, si bobo itu jo. Silappo. Pada Toraja. Kurang ajar. Tapi dua motor lah. Nyawa ya, be. Karena lembut juara tiga gitu. Iya, tu na to bang ina, na tendang mo kutiro, na tumpu to. Si tumpu mo dia ada. Bang ke finish na, batu la sirui, atau tak share ke. Isi Ko Epeng, isi kondongan. Ya, sudah. Itu tidak bisa. Ada dia sudah sudah dia. Kau Sanjaya ini ada. Wah, to matua. Tau raka iate marewa? Tau, wah, to matua. To muane. Wah, ilu bae. Mana sini tu le? Kita ngabung itu musta-musta. Tumboi. Kita itu le yang po. Oh. Mane loki lu. Simpo. Wah, tu isyo. Oh, lu mai sepon. Lu mai pala-pala. Jadi kalau ngambil salong ke terminal lah. Wih, bandara itu tahu ngambil aku bingung. Kasimpo. Sini aku macet tu si pilar. Nang upload foto aku dulu ni, namu yang balas ki chat lu kan bisa. Maksudnya kartu mana ala. Smartphone ku yo coba tu, dia kan. Terima. Tapi ada ke mana ke jaringan nani ya. Komplit. pergi. Baru anunya toh, kamera anunya ke depan. Bisa.